Mntakwethu. Ekade befoni. Yintoni bobayi? Hayi ihosho le. Ayobhibhi? Hayi ihosho madoda. Hayi ibhibhi yakugama uziduwele. Yakugama uziduwele ibhibhi. Utyale. Ihoshu imbarhama ne. Yayibhakama. Imbarhama. Loo nto iyiyo. Loo nto iyiyo. Galela, Hey, ligwala le nto. Ubani? Ligwala le nto ntangam. Urhatebe. Urhatebe. Ndibethwa pha kwaMary. Hayi Ndibethwa pha kwaMary ukhona lo. Not urhatebe. Soze lulwimi etywaleni urhatebe ubebephi. Hayi yo madoda sekuthethwa loo nto. Ocelemba. Ligwala indlela ebaluke ngayo mfondini. Hayi bungenangabaleki nawe Lukanyo kangoba ndincediswe nguwe nalapha ekubalekeni nje. Jie hayi hayi beza. Mamela uyayazi into eyikhuphileyo laa ndoda. Ikhupha into engapheziyo esinqeni. Ayiphezi mani iyeza. Ndathi mntakwethu mayithi ngoku ingekagqibi ibe kanti azisekho apha zisafumaneki kwalapha. Wathi ngiyawuzama ndithwale. Oh, ndicela kwabanentsente hayi bandinika. Ithethile ke laa ntwana uliya le nto uba Wow, lulwimi etywaleni. Alula amathafa. Bendingenolwa kaloku Amathafa. bawukazi mna ndisafuna uvonjisa ngoku xa ndizawuba namanxeba angeke abantwana bandivumele. Hayi. Angeke. Yimakhanitshoni khona le ntwana kutheni le nto izohlala apha nje? Eyi vondeni andiya. Itheni ibhloki ishushu ixhakwazela ibhampa ngamandla endlini. Andinawuyazi. Urhatebe lo ntangam. Hayi, madoda. Urhatebe lo ngurhatebe unezinto. Mamelani madoda asanutya kunodwa mani. Kandibethele ngapha mntakwethu. Ndiyibize le ntwana because nayo ayitengi nayo imouth to speak together nathi. Singayiqomi Liya! Uyibize ize nento hlala. Liya! Zabodini kaloku Ihlale ngapha, ihlale ngapha. awuyondoda Ihlale nawe ngapha. uyindoda kaloku awulikrwala. Izapha kuthi kobhuti bakho. Asizusela nayo Rhatebe. Asizusela nayo. Hayi ke nam ke le andiyikhuthazi. Sikwazi usela nayo. Yabo meza useli nam ngo nawe. Hey, Oh, chin mess. Ina mntakwethu. Sefika nje uLeya ufika Hayi ke nebhom. Liya. Uyayazi ndiyakholwa nguwe ne. Ndivumile uba mawuhlale nam kukholwa nguwe. Uyayiqonda? Xana ke ngoku ezinye izinto mna andinokwazi ukuphendulela. Uyayiqonda? Kuzawufuneka uba wena unantsike uziphendulele ngokwakho apha emadodeni. Uyayiqonda? phela ntoni ngoku ayebona. Hayi ifuna ukwazi le ndoda uba kutheni ngoku sowuzoba negxamesi nawe apha kweli cala uzawuhlalisana nam. Because kaloku siyahlalisana ukwenjenje uyayiqonda? Oh, matata. Thetha into ecacileyo kodini, uthetha into ecacileyo. Sukoyika Hayi, ntoni ngoku sokugeza nawe ngoku. Hayi hayi Liya. Babona abantu abakhulu. Kutheni le nto ingathi leya xa uthethe ngathi uhle emthini uyagxidika nje? Hayi kaloku lungisa indlela yokuthetha mfuna usancwase nosela apha. Ungulo usemtsha nobamtsha. Kutheni kuze uzoba lapha? Bhensa. Bhensa kodini. Ubaleka ntoni endlini? Madoda inzima. Kaloku mna bendaweni kule ndafikela mna cousin yam umzala wam. Yabo? Nyanisile. Qha ke ngoku ndidibana noMary kwaMandi. Saxabana ke ngonomzala. Sorry. Ndanantsika ke msafokofana ndaqonda nama ndisamcinga mos because nayo indawo hlala. Yabo? Hlala nesithandwa sam mos andinangxaki. Hayi ndamfokofa sathuka wathi ngaphinde ndibuyele mna wangenzeka ntoni. Ubani? Yena umzala wam. So, kunzima ngoba ndibuyele phaa mna. So yaba yifight xa siba awunazi buphinde ubuyele nje lula. Iyawufuna ilungiswe ngenkomo okanye ngenantsika. Ah, not ngoku. Kodwa ke kunzima uba ndibuyele. Ke ngandifuna ubuyela ezilalini. Qha andizobuyela phaa endlini ingawari madoda. Noko. Madoda. Ibuhlungu le nto ithethwa nguLeya. Hayi inkulu. So ke madoda kwenzeka loo nto ke. Indixakile mna madoda njengamesa. Indixakile. Hayi madoda ndatsho andakwazi nolayita nale pipi. Khawumphe mani naye asele. Hayi suka le ntwana wena mntakwethu yayiswa bubususu begxewukazana. Caba ixhegwazana liyabhambela bhetha, liyabhambela bhetha, yashiya ifemeli, yashiya abantwana, yazohlalisana namam. Hayi mani kodwa ayonto yokuhlekisa. Kona kona mna bendibona inantsika ithanda loba ndingangena pha. Yima fondini. Hayi Rhatebe, hayi Rhatebe. Yima, ikhona into endifuna Andathi ubundifundisa zona zangoku. Ezi zikhombayo. Ungathi uxabene nomntu. Hayi, ikhona enye ekhomba. Hayi. Madoda. Ngilile ke le. Imali Hayi, umna jonga. Khadwena fondeni. Yazi le into ukhala ngawo. Ubele ngathi uzozibamba. Hayi. Cima, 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 cima. Ngibabhekelele iyafoni. Ubhanxa obu. Ubhanxa obu. Nokucimana lo, andicimana lapha. Kade benyola le nto apha iyanyolwa into zenu kade. Nyola. Eke. Madoda, mna ke andilolovane okanye indoda engayaziyo uba kwenziwa njani. Khandiphele ina imbeko, Damsiyana. Khandikhululele nje umnqwazi. Yihla ndiphakame. Yima mntakwethu, uLiya uyayazi xa kwenzeke ngolu hlobo kufuneke uwele waphela wavuka. Andithi ndakuhlasela mntanam, qha nge siyafundisa noba sibadala sihlala imfundiso ikhona ififunda ke. Xa umane uzawumane uphula iibhotile zamaduze amadala, ikhona into ezawungena efana nemeva. Sibuphunga. Kodwa ke nangamadoda, ndiyazi madoda, ndiyichome kuni ke Damsiyana. Yeah. Khawutshaye Rhadebe, tshaya. Sibambelele ngam Rhadebe. umdaka kum ngoku. Uyabona Liya, le nto kuthiwa sisidoda ikhulelwa boy. Sifa sifunda apha kwandoda. Uyava? Xa ke indoda yenze isiphoso ibuya iphinde ilungise. Gqitha utywala bethu. Esasiphoso. Gqitha utywala bethu. Yabona ke esi siphoso sesona siphoso esikungafunekanga usithathe kancinci Liya. Njalo. Sisiphoso esi funeka usilungise. Hayi nkulu Liya, yabona le ayinabutshomi le. Uyayazi ke ukuba kwenziwa njani kandoda, zange sikuyale kukumoya. Ndizawunikela kuwe. Utye yonke ntangam, ngutopsi lo. Utopsi lo. Hayi, wena manje kusegeza nawe yamadoda. Shini. Nina niyageza ngongoske mna ndingabi nandawo hlala. Nindikhwela entloko. Uyayibona ke Liya, Ugeza nalo nganamele. Shini. Hayi kwedini. ibale elinye phezu kwelinye. Yabona madoda, okokugqibela ndiwavala. Yim. uLiya xa sizawukhabela ezimpondweni izawufuneka edliwe madoda. Ah, suka. Impondo. Kakade. Kuzawufuneka edliwe madoda ngale into. Avuke nenye. Kakade besesiphela wena nanzika mna. Ufuna itraka, traka Rhadebe, itraka. Make make Rhadebe ke khawutshaye mfondini. Andilayita. Liya kwedini. Ngawe siyagqiba ngoku. Siyakudla. Emadoda. Ingathi imkile le ntwana. Hayi man. Umhlola kaJames. Ndithi kuni le ntwana masiyibetheni itraka. Nina nilibele kuthetha okokoko nanko kumhlola. Ilele okanye ilalele. Sesesithathu esi siphoso. Thetha Kwakho madoda, ke Rhadebe, ulele. kwakho Hayi Rhadebe. mna ndizayidlala ndedwa vole. Ezo uyayazi into yokuba wena uwamoshile amadoda. Kaloku isidoda into enkulu, into isidoda sinochuku, isidoda side, isidoda sidala. Ndibize nina ngesibomu ke Tamsiyana. Ya. Ndenze ntoni? Amadoda. Ndenze ntoni? Tyheni. Because amadoda amoshe mna ndalala phandle. Khangela apha fondini. Awusoze ulale phandle nje. Siyavana? Awusoze ulale phandle nje. Uqhelula unentsuku lapha. Zange walala phandle. Msiyana, Msiyana. Tyhini Thixo. Nweza ifuna le ntwana utwese uba yenze ntoni ngoba isisiphukuphuku le ntwana umeza. Mfondini, siyakudla. Tyhini Thixo. Ya. Masingabe siyitsala madoda. Ya. Mfondini, siyakudla. Uyayazi into ofuneka uyenzile, awuqali udliwa. Inkulu into oyenzileyo ukuba Ayizona. uwise irhanqa Ayizona. madoda Eke. olaa hlobo. Eke. Eh? Bekisinci. Simoshile. Bekisinci. Bekisinci. Ndiwise phi phandle? Awuziboni uba uvuka cam kwengceba wena? Mesa. Awuziboni uba uvuka cam, uthi kutheni ndingathethi nawe kakhulu? Ndiyayazi into endikubekele yona. Nanga amadoda esiXhosa. Hayi madoda, xolo. Hayi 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 Andiphambenanga. hayi. Ugqibile, ugqibile, ugqibile umesa. Akagqibanga. Uthe ixolo. Aluvakali. Kaloku makanqumle efondini. Uyayazi into ofuneka uyenzile. Mntakwethu, uzube nenyani ungazi ngoba umeza ne? Akusameza Please. ngoku. Ndicela sihambe straight emgceni. Uzawuphazama ade afikelele kusibetheni phambi kwabantu. Madoda, nilivile uba ucele uxolo. Cecele uxolo, ugqibile. Enzake njengendoda. Kamandi usemtsha, uyalazi. Uyalazi. Hayi, yabona, siyayazi thina uba ungumntu wena apho okwaziyo ukwenza izinto zenzeke. Mamela. Uyaqonda, mfana? Ya. Mamela. So ke ngoku nobuze nantoni yamkelekile Ya, apha kuthi. Nkosi. Uyava ke ngoku, yamkelekile apha kuthi, sizayithatha thina loo nto uza nayo. Kaloku singamadoda sonke ekugqibeleni. Uyava ke ngoku, nomliyana. Ndiye ndiphinde ndiyithande uba yala yenze kwayona, ayingumntu wena ungazibaleli uba yintloko etreni, siza kufuna into yethu. Ayisithi ngabangani bakho lilonke, noxa ke sibadala sishiyana qha into eyenzekayo bekufuneka uba xa umoshile uhlwayiwe. Ngoku ke ungaziqhekeza intloko, mntakudu, loo nto uphumelela kuyo. Loo nto unayo. Noba ngunondyanga. Noba Noba ngunondyanga. ngunondyanga. Into enosilungisa. Ntanga, noba ngunondyanga. Okay. Kusekusasa Hayi. kamandi. Ndinivele mani, ndizama madoda. Loo nto ndikwazi. Loo nto. Hawu mesa wam. Ya. Loo nto. Uyindoda. Yabona, ndithanda le nto uba Wena uyindoda. wayithandiswa yile nto mos le ntwana, wayithandiswa yile Kaloku nto. le ntwana madoda Wayithandiswa- uba ihlale penekde, ndayibona uba ngumntu olungileyo and ngumntu olungileyo nje madoda, sawusebenza ngayo singxakini. Lena ayinondigwebisa ngale ntwana. Hayi fodini, hayi, uzawugweba ntoni? Khawujonge nam kaloku, Thixo. Ngekhoyo pha. Phakame sibaxhaphe. Isenazo izinto xa. Nazo izinto. Izawuya laa mpukumpuku yayo, uzawugweba. Eyi, igxothiwe kanene. Inekhadana le ntwana enalo apho, doda, inekhadana. Nazo, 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 nazo iyolizayo, nazo iyolizayo. Masimeni madoda. Utheni? Hey, khawulezile. Awu awu awu, ayo. Iyabona wakwanye. Yayazi uba bekukho mama benzani makubethwe ningqongqo veri, benzani makubethwe ningqongqo veri, uyiyizela. Uyabona? Ubusitini. Ndifuna ukundekatela, uyakwazi ugcina indoda, ugcina indoda emadodeni, uyindoda ubuqu. Yeah, man. Ingxaki ndiqonda ndiboleka kwabo bantu basekuhlaleni nebhek ngoba ndoyika amapolisa. Banintsi ngoku wabona patrol uzincedile. Ubona Qonda wena. soze bayivuba bangafuna noyizela. Ewe ntwana sisi, akuthathi zibuse kunantsi u-SAPSSS laa nto yabo. Madoda, mziyana, masithathele nenzulwini, masithathele nenzulwini kwenzela uba Ndicinga uba masisesinike Mntakwethu, kuwe, uhambe ndoda njani? yamadoda. Awu, ndoda yamadoda. Uhambe njani? Ndayibona le ndoda mna ngela xesha ndiqala udibana nayo. Uyakhumbula siyana le ndoda siyinika. Umntu lona wena, umntu lona wena. Yo, le ntwana. Hayi man, hayi man, hayi man, hayi man, noko man, noko man, xa uza ayini madoda, ayini madoda, noko man. Hayi, ndiyambona ke mna kumntu mna xana efuna ugoduka engasafuni uhlala nam, ndiyakubona naxa ungasandithandi, ndiyakubona naxa ufuna ifayithi kum, ndikubona ngezenzo, uyayiqonda bawukazi. Ayiyo nenibhu le. Umzukulwana wenibhu le, ayiyo neyintyana. Amadoda. Awusile wena. Efondini ubhadlile wena. Emadoda, hayi, itwebekile. Hayi sisikezo. Itwebekile. Hayi into Itwebekile. yento sampule xa ube uthengisela iperfume ezi. Hayi, itwebekile le. Nithe Yamadoda. loo nto ndifikela kuyo mna bine-14 rand, ndafumana nantsi ipesenti ithi 24. Kakazapha. Izawusenza Awutsho ngapha, ntoni Lini? Izawusenza ntoni into engaka? Yintoni le nto? Why uzawude uyibaxe nawe uze nento engaka, umzukulwana? Akuthiwa madoda indoda sisiphukuphuku, kodwa le Mes. ubuphukuphuku. Mes. Emadoda. Nithe. Loo nto ufikelela kuyo ndifikelele apha. Hayi kodini, usuthetha ububhanxa wena, kuthethwa le nto. Amadoda amangaka isikhabothi? Hayi, susiqhela wena. Tata. Madoda, mayibethwe mani ngoku. Tata. Mna ndithi mayibethwe mna ngoku. Gxotha Mayibethwe le nto esikhumbeni, kwakho, mfondini. gxotha le nto kwakho. Hayi, yibethe kuwe mntakwethu, uyazi uba uyawuphinda uze nazo zibe mbini. Mna ndizawuba ngathi ndiyibambe ihostage, niyawuphuma ngezaa bhotile apha endlini, madoda. Rha. Ndenza nar. Yini, Thixo wam? Hayi nxesi madoda, ngonibiza kude mani. Hayi nxesi, nxesi madoda mani, nxesi. Sapha le nkuku bayento.